Il était une fois une nuit épaisse et pesante, chargée d'un silence inquiétant que seul le souffle du vent osait troubler. Au cœur de la jungle ancestrale, un lieu interdit depuis des générations, le bruissement des feuilles paraissait chuchoter une mise en garde oubliée. Les anciens racontaient que nul ne revenait jamais après avoir franchi la frontière invisible de la rivière Noire. Une présence y dormait, massive et insondable, une ombre colossale, tapie sous les eaux troubles. Dans un village reculé d'Afrique de l'Ouest, au cœur d'une jungle dense et inexplorée, une légende terrifiait les habitants depuis des générations. On racontait qu'un serpent gigantesque, aussi ancien que la terre elle-même, hantait les rivières et les marécages. Son nom était Nyoka Mbili, l'ombre rampante. Chaque année, à la saison des pluies, des pêcheurs disparaissaient sans laisser de traces. Certains disaient avoir aperçu une silhouette immense glisser sous l'eau, tandis que d'autres murmuraient que le serpent avait le pouvoir d'envoûter ses proies avant de les avaler. Les anciens racontaient que ce monstre était une punition envoyée par les esprits de la forêt pour punir les hommes qui avaient osé défier la nature. Mais pour d'autres, il était simplement une force incontrôlable, une créature née du chaos des temps anciens. Un jour, Kwame, un jeune chasseur intrépide, décida de découvrir la vérité. Son père, disparu dans les marécages quand il était enfant, lui avait laissé un vieux talisman gravé d'un serpent enroulé. La légende disait que ce bijou appartenait à l'ancien roi du village, qui aurait un jour combattu la bête et survécu. Il se demandait si ce talisman était une clé ou un avertissement. Mais il n'avait plus peur. Depuis trop longtemps, l'ombre du serpent planait sur sa vie. Il devait savoir. Armé de son arc et de sa lance, Kwame s'enfonça dans la jungle. Les feuilles bruissaient sous ses pas, et les bruits de la nature semblèrent s'éteindre autour de lui à mesure qu'il approchait de la rivière Noire, un endroit maudit que seuls les plus téméraires osèrent frôler. La nuit tombée, il atteignit le cours d'eau, où les reflets de la lune dansaient sur une eau étrangement calme. Un silence oppressant régnait. Pas de chant d'oiseaux, pas de bruissement de feuilles, juste l'écho lointain d'un souffle lourd, profond, caverneux. Un frisson parcourut l'échine de Kwame lorsqu'il vit deux yeux dorés briller dans l'obscurité. Puis, lentement, une tête massive émergea des profondeurs, gigantesque, imposante, d'une majesté terrifiante. Les écailles du serpent luisaient sous la lune comme une armure de jade sombre. Il ouvrit sa gueule, révélant des crocs acérés, et un sifflement glacial résonna à travers la jungle. Ce n'était pas une simple bête, c'était une présence, une entité qui existait depuis bien avant l'homme. Kwame banda son arc, mais avant qu'il ne puisse tirer, la créature fondit sur lui. Il plongea sur le côté